Ki hoitó saiyé dé? Hozorot Imam Nowowi rahmatulláhi alai, Imam Kurtubiye nizor tofsire Kurtubir mazé, Allama Ibne Kosire nizor tofsir Ibne Kosiror mazé, nizor tofsiror mazé, eilla mufassirin hozorot ókkole lofzo ibár maana leikké dé. Rabbaniyinor maana óilde ulamau, hukamau, fukahau, muallimina linnase wa murabbihim. Allar elómor malik bana foribó. Elómor tokoda mutabek Allar nirdecona ziín asé, íinoré bastobayon goríbolla nizottú prostut ówa foribó. Zonogonoré buz diyóre jinis yíanoré buzái dibar dóilla ówa foribó. Ar honókkan zodi somossá mukámuki óiye dé óile yíanoré somadán dibar dé, é dóronor ekkán zoiggota táka foribó. Fúañti fúañti Allah taala ze giyan nan, íbaré ze neemot tán dan goijjé, neemot yían ar zonoré foóñsai dibolla burár bote buráre, gurár bote guraré, é dóronor ekkán nezam kaim goríyoré nizor zimmadarigán foóñsai dibou, é manúic únoré Robbaniyin hoiyóre Allah taala Kuranor mazé zikir goijjé. Ehón añára aiyí, uggúa alem madrasáttu fárig óiye, íba sódori bebocá gorér, Robbaniyinor bútore dahál noóibo, hákiki maana mutabek faa nozaibó. Uggúa alem, alem óiyoré, toblikot zaiyóre, burá manúic loi mehénot gorér, kintu oinno ottasar ziín asé, íinoré bon goríbolla íba bebosta nogorér. Kuran hádis miti gilé goi, Kuran hádisore honnánti búl gorí diyé dé, yíanoré ók faibálla hoiyóre bebosta nogoré, íba yó Robbaniyinor bútore noóibo. Ese Robbaniyinor bútore ulama ekram ókkole tofsiror mazé zikir goijjé dé, ér bútore ek cák golibo dé honnán, moktob óite loiyóre doura céce foijjonto Kitabullah de sunnote Rosulor taalim diyóre nizor somazore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor akhlakor uore muhábbot gorinna banai, ébabe zindigi goríya bona, zekkán niki nezam asé, é nezam yíanor mehénot goré dé manúic únoré Robbaniyinor bútore cúmar gorá zaibou. Étolla Allahu tabaraka wa taala añára beggúnoré Allaye Robbaniyin hoiyóre ze jomaat murad loiyé ummote Muhammadiyar bútottu, jomaat íbar bútore ói no faillé yó, íbare muhábbot gorinna ówa, muhábbot gorinna boniyóre duniyaittú zai faribálla toufik nosib gorouk. Toi hísabe Robbaniyin hoilé muttoki hona baire zaibo né untú. Robbaniyinor bútore aññí zodi se uggúa maincóre ekkán bála hamor hókum gorír, aññí bála yían nogorír, aññí Robbaniyinor bútore noóiyum. Aññí gura fuaindóre rahám goríbolla hoiyóre taalim dir, gura fuaindóre aññí rahám nogorír, aññí yó Robbaniyinor bútore noóiyum. Oforor maloré nuksan nogorá, oforor izzotoré dóngco nogorá, yíanor sombonde aññí maincóre boyan gorír, kintu aññí yíanor mazé mubtala así dé óile aññí yó Robbaniyinor bútore noóiyum. Toi onoráre muktasar báfe e hotágan hoitó saidde, Allahu tabaraka wa taalaye ayator mazé ze jomaat murad loiyé yían saitó sailé, ekmatro zará niki eklasor sáte Allar dinoré baki rakíbolla, Kuranor taalimoré jari rakíbolla, zará niki mehénot gorér, yíanor zimmadari loiyóre, zimmadarire kama hákkuhu adai goríbolla cesta gorér, gura gura masum baiccá ókkolor hañsé Kuranor amanotore gosái dibálla hoiyóre ítarare zoiggota ola banaibálla cesta gorér. Tará baade Robbaniin ónor, Robbaniinor jomaatottú ói faronor tará baade ar honókiyólla ki nái, cómbob nái, eén mone gorír. Étolla añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisot boyan goijjé dé, kamel imandar bointo mone hoódde óile aññí nobir muhábbot foittekkán jinisottu baró muhábbot ówa foribó, aññí nobir muhábbot baijjá ówa foribó. Ese Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú zonor fore ar nobi no aibó dé tolla Robbaniinor jomaator bútore cumar óiyore, Robbaniin boniyóre ze jomaate niki ham gorér, iín óilde nobir fore nobir zimmadari ada goróinna. Añárattú taráre nobi baade taráre muhábbot goróinna bona foribó. Añára zodi se taráre muhábbot goróinna no boni dé óile, maiyafuain ók, morotfuain ók, dhoóñr ók, cóñço ók, tuañgor ók, gorif ók, añdá ók, atur ók, power ola ók, power sára ók, egana ók, begana ók, honókiya bad no di, taráre muhábbot goróinna añárar nizor foittekkán jinisottu baró tarár muhábbotore zodi se barái di no fari dé óile, añárar dilor mazé añára hákiki imandar ói no faijjóm. Edde háilla kiyamotor maçor mazé Allahu tabaraka wa taala añáráre hísab kitab sára sóffa awalor mazé diyóre jonnotot dibo dé ói no faijjóm fo Allah. Éllakkén dilor mazé hóuf aniyóre añára taráre muhábbot goróinna boniyóre Allah taala tarár fúañti córik goríyore hísab kitab sára jonnotot dibálla ekkán bebosta gorí. Te Allahu tabaraka wa taala añára zedún así, maikor abas zeddúr zar, eddúr foijjonto maiyafuain edde morotfuain, dhoóñr cóñço beggúnore, taráre hás gorí maikor abas ziyánti zar, ze zagattú zar, zaga yíanor mazé aiyóre, ítara ki gorédde jinis yíanore saibálla, ekkán nize Allar nobiré muhábbot gorí dé, yíanore zahár goríbálla toufik nosib gorouk. Amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.